na magtuk Ika ang Diyos niya mo, namo
Adipapalan. Pasasalamat dulot ni Roosevelt Asay and family. Kan banal na hawak asin dugo ni Kristo o an Corpus Christi. Sa nagkapirang mga mauswag na nasyon, bakong problema an kakaanon asin tubig. Alagad ini an problema kan kadakol na tao sa manlain-lain na party kan kinaban. Dakol an nagugutom para sa sainda. Ang kakaanon asin tubig yan simbolo kan buhay. Alagad ang kakulangan kaini, nangangahulugan nin kagadanan. Ngunyan na solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, ipinapasabot sa to na mas mahalaga ang pangangaipo kan kalag kisa kan hawak. Binuot ni Kristo na ihiras ang sa iyang sadiri, tangani huli sa iya, magkaigwanin kapanuan ang satong hawak. Kaipuhan niya tong mag-ako kan banal na komunyon, tanganing magdanay sa Kristiyanong pagkabuhay. An misa to pungawan, panginginutan kan sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Urilio. Matindog na pangabos asin sa maugmang tingog, awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa samuyang paan, kaugmahan
ngalan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang niyan aldaw sa tuyang pinagsaselebrar ang solemnidad kan hawak asin dugo ni Kristo o Corpus Christi. Ini po sarong misteryo kan sa tuyang pagtubod na nagsasabi na durante kan pagselebrar niya to kang Santa Misa, ang tinapay tunay na naging hawak ni Kristo, asin ang arak tunay na nagiging dugo ni Kristo. Kaya siya danay na presente sa tuya sa paagi kang Eukaristiya. Matugang akontaan sa itong mga kasalan, tangan ni magkanyo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makori, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katuninungan sa mga taong marahayan buo. Ginoo mao mi ikaw, inurugyaw mi ikaw, pinasamba mi ikaw, pinapamurawan mi ikaw, pinapasalamanan mi ikaw. Ulitan na pula mong kamurawayan, kakurang na na Diyos, adeng na minun, Diyos ramang makakamang. Kakurang na nating butong Jesucristo, kakurang na na Diyos, Cordero kan Diyos, akitan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang ginawa, paheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang ginawa. Ako asa mo magimahera, ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, paheraki kami. Likasanaan banal, likasanaan kagurangan, likasanaan urong kalangkang. Jesucristo kaiba,
Namimibig kita. O Diyos na sa makangalas na sakramento, nagwalat ka sa monin pagrumdum kan sa imong pasyon. Warasan namimibig kami, nasasiring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asin dugo, padagos ming mamatean sa mo, an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa paghinanyog kan liturya kan tataramon. Kaidtong daan na panahon, an pakikipagtipan, ginigibo sa paagi, nin pagsakripisyo nin hayop, asin pagwirik kan dugo kaini. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang tipan kan Diyos sa banwaan kan Israel, nahimo sa siring na paagi. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ning Exodo. Nag-abot si Moises asin isinaysay sa banwaan ang gabos na tataramon kang kagurangnan, saka ang gabos na pagbuot. Nagsimbag ang bilog na banwaan, saro ang tingog asin nagsabi, ang gabos na bagay na itinaram kang kagurangnan, gigibuhon niya mo. Sinurat ni Moises ang gabos na tataramon kang kagurangnan, dangan amay na nagbangon pagkaaga. Nagtugdok siya ning altar, asin 12 harigi para sa 12 tribo ning Israel. Dangan nagsugo siya ning mga barubatang Israelita na mag-atang ning tutong na atang asin magdolot sa kagurangnan ning mga torilyo bilang sakripisyo ning paro pakinabang. Kinuha ni Moises ang kabanga kang dugo asin ibinugtak sa palanggana. Si sarong kabanga iwinirik sa altar. Kinuha ang libro kang tipan asin binasa sa pagdangog kang banwaan. Nagsabi ini, ang gabos na itinaram kang kagurangnan, gigibuhon niya mo asin kukuyogon. Si Moises kinuha ang dugo, nagwirik sa banwaan, asin nagsabi, uya ang dugo kang tipan na itinugdas sa indo kang kagurangnan, sa ibabaw kang gabos na tataramon na ini. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, iitaas ko ang kalis ning kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kang kagurangnan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Ano ang ikakabalos ko sa kagurangnan? Huli sa gabos niyang karahayan sa ko. Ang kopa ning kaligtasan, iitaas ko. Asin ang ngaran kang kagurangnan, aapudan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Mahalaga sa mata kang kagurangnan, ang kagadanan kang mga dayupot sa iya. O kagurangnan, susurugoon mo ako, surugoon mo ako, aki kang lingkod mong babae, hinubadan mo ako kang mga bugkos. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Sa imo idodolot ko ang sakripisyo ning pasalamat, asin ang ngaran kang kagurangnan, aapodan. Ootobon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kang bilog niyang banwaan.
Iitaas ko an kalis nin kaligtasan, aapodon ko an ngaran kan kagurangnan. Si Jesus, iyo ang pinakahalangkaw na pade na nagdulot nin atang sa Diyos para sa banwaan. Alagad ang dugong pinabulos niya, bakong dugo nin hayop, kundi ang sa iyang sadiring dugo. Sa paagi kan sa iyang dugo, nahimo ang bagong tipan, kan Diyos asin tao. Hemateon niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Alagad, pagtunga ni Kristo, puon na padi kan mga karahayan, nagkatotoo. Nag-agi sa urog karahay, asin urog kalubos, na iniirokan, na bako gibonin kamot. Buot sabihon, bako sa linalang na ini. Bako huli kandugo nin mga kanding, saka mga tornilyo. Kundi huli kan sa diring dugo, luminaog siya, makasaro para sagkod lamang sa santuaryo. Kami ang dating kasagkuran na pagtubos. Takon ang dugo nin mga kanding, asin ang mga turo, asin ang pagwirik kan mga abo, kan mga baka, nakakapabanal kan mga naging basang-basang para sa kalinigan kan laman. Kurano pa daw ang dugo ni Kristo, nahuli sa daing kasagkuran na espiritu, nagdulot sa Diyos, kan sa diri na mayong digta. Lalo nang lininigan kaiyan ang satong konsensya, hali sa mga gadan, nagibo, tanganing masambata ang Diyos na buhay. Dahil kaini, tagatahaw siya kan bagong tipan, tanganing sa pagkagadan niya para sa balukaton ang mga kalapasan sa irarom kan inot na tipan. Makamtan kan mga inapod ang pinanugang pamana na daing katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan
asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw kan mayong livadora kan isinakripisyo an Pasko. An sabi sa iya kan sa iyang mga disipulos, sa inmo buot magduman. Kami asin magandam tanganing magkakan kaakan Pasko. Nagsugo siya ninduwas sa iyang mga disipulos asin ang sabi sa inda, magduman kamo sa syudad, asin sasabaton kamo nin sarong tao na nagpapasan nin dulay na may tubig. Sunoda siya, asin kon sa siya maglaog, sabihan mo an kagharong. An maestro nagsasabi, hain si sakong dagusan, nakakakanan ko kan Pasko, kaibakan sakong mga disipulos. Sa iya kamong papahilngan nindakulang kwarto sa itaas, sangkap sa kaandam. Duman, maghanda kamo para sa tuya. Nagluwas si mga disipulos asin nagpasudad. Nakoa an isinabi asin nagandam kan Pasko. Mantang sinda nagkakakan, nagkuha siya nin tinapay asin nagbindisyon. Binaak asin itinao sa inda asin nagsabi, ako ay ini ang sakong hawak. Dangan kinuan niya ang kalis asin nagpasalamat. Itinao sa inda asin nag-irinumduman ang gabos. Nagsabi siya sa inda, ini ang sakong dugo kantipan na pinabulos para sa dakol. Amen, nagsasabi ako sa indo, day na ako mainom sa bunga kan ubas, sagkod sa aldaw na iyan, na ini iinumon kung bago sa kahadiang kan Diyos. Pagkatapos kan himno, nagruluwas sinda pabukid kan mga olibo. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umasin Kristo. Matukaw po kita, asin maghinanyog kan humiliya. Ako ini ang sakong hawak, ini ang sakong dugo, kantipan na pinabulos para sa dakol. Namumutan mga tugang, ini ang mga tataramon na gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos na padagustang pinag-uulit-ulit sa pagselebrar niya to kan Eucharistia. Ini ang sakong hawak, ini ang sakong dugo. Ang mga tugang niya tong protestante, perming naghahanap kang pundasyon o basihan kan sa tong pagtubod. Ini ang basihan kung taano ta kita nagseselebrar kan Eucharistia, asin ini matitris niya to mismo sa kapinunan kan pagmukda ni Jesus kan sakramento kan Eucharistia. Kung ano ta kita nagmimisa, ini dahil sa kabutan, enot sa kabutan kan sa tuyang kagurangnan. Asin base din sa iyang pangako na siya magiging danay na kaiba niyato. Kung lambang saro po sa saindo hahaputon, ano po ang dahilan takamo nagsisimba?
Siguro man lain-lain po ang satong kasimbagan. Depende sa satuyang pagkasabot, sa Eukaristiya, depende sa rarom kan satuyang pagtubod sa Eukaristiya. Siguro po ang iba maisip, dahil obligasyon ko po kaya bilang Katoliko na magsimba, lalo na kung Domingo. Ang iba pwedeng magsabi, tangani pong magpasalamat. Yan ang kadaklantang dahilan, magpasalamat sa mga biyaya na satuyang inako. Birthday ko po ngunyan, o kaya salamat sa regalo nin buhay, salamat na nakapag-graduar ako ning aki, salamat nakaigwa ako ning trabaho, salamat sinimbag ang sa kuyang pamibi. So diyan ta pinagsasaro sa Eukaristiya. Pero igwa daw sa tuya na nagsisimba dahil ang sa iyang rason, gusto kong makaibahan si Kristo. Gusto ko na liwat manumpungan si Kristo. So, siguro mahiling ta kung hanggang yaw na kita sa level, kung sa anong level kita kang pakikisumaro sa satuyang kagurangnan. Magayon, sana po mag-abot ang puntos sa tuyang pagkabuhay na masimba ako dahil gusto ko na makaibahan ang kagurangnan. Gusto ko na maako si Kristo na maging parte kan sa kuyang pagkabuhay. Namumuta na matugang, ngunya na aldaw, sa tuyang pinagseselebrar ang Corpus Christi o ang hawak ni Kristo. Totoo may dahilan kita tangani na magpasalamat dahil di kita binayaan ning kagurangnan. Siya danay nakaibahan niya to sa forma nin tinapay asin arak. Alagad, dahita po maiibitaran, maninigaran ang katotohan na pwede sir nagkakaigwa kita ning pagdududa. Paano maging presente si Jesus sa forma nin tinapay asin arak? Bako po kamo ang enot na nagkaigwaning siring na pagduwa-duwa. Kung nag-uurulay po mapapadapit sa mga milagro kang Eukaristiya, permi pong naglalaog sa isip ang milagro duman sa Lanciano sa Italia. Ini po sarong pangyayari kan taon 750. Sarong monk po, monghe siya, ang sa iyang kahaputan. Paano magiging presente ang kagurangnan? Paano magiging presente si Kristo sa forma nin tinapay? Sa madaling istorya, sa iyang pagdududa, ang tinapay na nasaksihan niya na ang tinapay tunay na naging hawak, nagkaigwa po di maning flesh, duman sa minimisahan, asin itong arak, naging dugo. Nagkaigwa ning dugo. And then fast forward, even 13, hanggang sa ngunyan, dahil pagkatapos ko po na pinag-examine, kansarong doktor, nahiling ninda ang mga duman sa flesh and blood, nahiling ninda ang tunay na elemento kan buhay nin tao. Igwang garo ang kuyan pag-examine ninda, talagang ini na examine ninda na tunay na dugo ini nin tao, tunay na dugo na so sa pag-identify, sa pag-adal, tunay na itong flesh and blood, tunay na flesh laman nin tao, asin dugo nin tao. So, ini ang saro sa mga
paminsan-minsan, ang kagurangnan nagtutugot kan siring na mga milagro, tangani na pararumon ang satuyang pagtubod. Maski sa iyang kapanahonan, igwang mga nangyayaring milagro, tanganing ang tao magtubod. Minsan, may mga tao na kaipuhan talaga na maging saksi kan mga pangyayaring ini na minsan dahil pwedeng ma-explain kang siyensya. Oh? So, nangyayari po ini. As in, sa istorya kang simbahan, there are about 107 stories of Eucharistic miracles. 107 na istorya kang Eucharistic miracles. Kadaklang kayan may pagkakaparariho na sa manlain-lain na lugar, bako lang sa Italia, kundi sa Buenos Aires, sa Poland, Mexico, maski sa presenting panahon, igwa pong mga arog kayan na magkakaparihong istorya ning milagro na dainin na maipaliwanag kung paano na mangyari, na pwedeng mangyari ng ordinaryong tinapay asin arak magiging flesh and blood nin tao sa akto. Well, namumutan ng mga tugang, kung igwa kaining mga istorya, sabi ni Santo Tomas, ang pinakaurog na milagro nangyayari oral daw every time the Eucharist is celebrated. Na ang tinapay nagiging hawak, asin ang arak nagiging dugo. So ini ang the greatest miracle, sabi ni Saint Thomas, that God, the greatest miracle that God in Jesus did on earth, na mangyari ining arog ka ining bagay. Pero maski sabi kayan, blessed are those who see and yet believe. Dahito po malingawan na sa tuyang pagtubod, dahil man sana nakadepende sa milagro, kundi sa satuyang pagtubod. Oh? It's a continuing process sa satuyang pagkabuhay. How do we come to that faith? Pagtubod na tunay mananggad, na tunay naging presente ang kagurangnan sa Eucharistia. Bako lang po ang istorya kang Lanciano, kundi ugaman po sa Orvieto sa Italy. Igwaman pong parihong istorya sa rungpadi na naglalakbay, naghapit siya duman sa simbahan, naglaog sa iyang isip. Ano daw ngayon totoo ang inaapod na transubstantiation? Ini po ang satuyang ang katukdoan kan simbahan na ang substance nin arak asin tinapay tunay na nagiging si Kristo, nagiging substantially present si Christ. Although ang accidents, inaapod na accident sa philosophy, nagdadanay. So lasa, ordinaryong tinapay asin arak, iyo po ang nananamitan ta every time we receive the Eucharist. Pero Jesus is truly present substantially sa forma ning arak asin tinapay. Pareho po ang nangyari, asin kaya poon kay ito, ini ang kadahilanan kan sa tuyang pagselebrar kang Corpus Christi, kang 1200s pinuunan po ang pagselebrar kang Corpus Christi duman sa lugar na ito. Alagad following year nagbisita duman ang Santo Papa, asin pinag-promote niya sa bilog na kinaban ang pagseselebrar kan Corpus Christi, tangan ipagamiaw sa satuya ang dakulang realidad asin misteryong ini sa Eucharistia. Dahil po kay puhan niya to na magkaigwa kang siring na milagro, tangani sa nakita
magtubod. Igwa pong bagong santo o kaya i-canonize na santo sa runghuben, ang pangaran po ngunyan, Blessed Carlo Acutis, na ang sa iyang hawak yaon duman sa Assisi, Italy. Paano po siya naging blessed? Because soon, i-canonize siya po bilang santo. Dahil po, mayong iba dahil sa iyang debosyon sa Eucharistia. Ining aki na ini, after First Holy Communion, naging habit niya po ang pagbisita sa Adoration Chapel o sa Blessed Sacrament kang simbahan. As in, dahi niya nalilingawan. After school, mabisita siya, makikiulay sa kagurangnan sa banal na sakramento. As in, naging project niya sa pagkabuhay, iyo ang pag-document kan mga Eucharistic miracles. As in, nakatipon siya ng 13 stories of Eucharistic miracles. As in, pinagmauot niya na maipalakop ini sa paagi kang computer. Kaya siya man inaakpod na patron of the patron kan mga programmers. Kaya talagang inisarong santo, sarong millennial. Ang ina niya po, buhay pa. Imagine, sarong mother, pero ang sayang aki, santo, yaon sa langit. As in, kung ano ang pong dahilan kung taano siya ika-canonize because of a miracle of healing, iyan po ang prueba na hinahagad kang simbahan every time na igwang candidate for canonization. Dapat makapresentar ng miracle, whatever miracle, but this time the miracle of healing na itinao sa paagi kang intercession ni Blessed Carlo Acutis. So you see, miracles can happen, pero ang pinakaurog na milagro sa satuyang pagkabuhay, iyo ang mamidbiran, nyato si Kristo araw-aldaw sa Eucharistia. As in, not only that, na siya maging parte kan satuyang pagkabuhay. Jesus offered himself in the form of bread so that he can become part of our lives. Because we always believe we become what we eat. Kung si Kristo permi niya itong inaako sa pagkabuhay, mayong dahilan na mag-isip kita, asin maging mamuhay kita siring kay Kristo, asin sa tuyang ginigibo ang mga bagay na pinapahalagan kan Ebanghelyo. Ipangadyi nato sa misang ini na lalo pang magrarom ang satuyang debosyon kay Kristo na sa tong kagurangnan na presente, tunay na presente sa Eucharistia. Amen. Matindog na po ang gabos sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamang, paglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Pinangirang ulit ang Espiritu Santo, namandag kay Virgen Maria, pinagsakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, pinili sa mga gadan, ani katulong aldaw, nabuhay liwat
Nagsasarig sa pagkama tinao kan Diyos Ama na nagtaos sa to kan sayang aki sa Eukaristiya bilang kakanon para sa tuyang kalag. Daron ta sa iya an sa tuyang mga pangangaipo. An simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga mamayo kan simbahan, magpadagos na magsaksi ki Kristo. Ang tinapay nin buhay sa kinaban na nagugutom sa makahulugan na buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang pagtiripon sa pagsilibrar kan Eukaristiya, maging tunay na pagdulot kan sa tuyang sadiri sa pagtubod asin kapakumbabaan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kan pagtios nin sa tuyang mga tugang na daing sukat. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eukaristiya, an mga naghehelang mapakusog sa pagpasan kan sa indang mga kasakitan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpahingalo sa kudpaman kay Jesus, ang tinapay nin buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Amang makakamhan sa gabos, idinudulot mi sa imo, ang samong mga pangangaipo, as sinamimibi kaming nagsasarig sa imong tabang, asin pagkaherak, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita, sin isusunod ng pagdulot kan mga atang.
Tindog po. Narito ako, naghihintay sa utos mo. Lahat ng yaman ko ay alay ko sa'yo. Ikaw ang laging buhay ko. Magpamibi ka matugang tanan sa kuwas sa indong atang, magkanigong akuon kan Diyos, amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kay raking waras sa imong simbahan, ang mga dulotin pagkasaro asing katuninungan, na makangalas na ipinahayag kan mga idinulot na atang huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos si nakakaligtas, na dana asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Sa huri niyang pagpamanggi kay baan sa iyang mga apostoles, sa pagpadanay ka nakakaligtas na pagrumdom kan krus sa mga panahon, nagdulot siya sa imo kan sadiri, kordero na daing digta na inakong atang ninlubos na pag-umaw. Sa pagkakan mo sa mga may pagtubod sa imo, sa ginagalangan na misteryong ini, pinapabanal mo sinda tanganing anlahi nin tao, na yaon sarong kinaban, maliwanagan nin sarong pagtubod, asin mabunyog nin sarong pagkamot. Kaya nagdudulok kami sa lamesa kan kangalas-ngalas sa sakramento, tanganing sagom kan hamis kan sa imong grasya, makaabot kami sa kamugtakan kan langit no na ladawan. Kaya ang mga langit nun asin mga daga no na nagsasaranong sa bagong awit nin pagsamba. Asin kami kay bakang gabos na hukbo ni mga angeles, nagrorokyaw daing tapos na nagsasabi. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan ikanagad ang banal, burabo ni gabos ng kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat, binak ini,
asin tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pagkapamanggi, pagkaan maning kali sa singgirari pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos sa maginom kaini. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kahan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kalis ng kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Rex Andrew, asin gabos na klero. Siring man girumduma sa sayong pagkaherak ang sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibaan ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, ang mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay dupa nakapagayagaya sa imo, magkanig umagin kairas, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamtan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian,
nangangahas kitang magsabi. Mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit. Ansa mo kakano sa alda, itao mo sa asin patawarin mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa uyan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa madawniyaw ang katuninungan, tanganing kaming natabangan ka sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Ari pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you all. Magluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalang kang kinaban.
Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo ni ka magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumayan.
Tindog po. Mamibig kita, kagurangan, namimibig kami, gibuha kaming mabasog iraray kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagka-Diyos, na pinapa aninungon yan sa pagkisumaro kan mahal mong hawak asin dugo, ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Magula po sa nagkapirang pagirumdom, inot, dahil ngunyan po inot na Domingo, liwat igwa kita kang second collection para bilang suporta niya to sa mga pangangaipo kan seminaryo as informasyon kan seminarista. Kasubog bagong aga, nagkaigwa po kita ning Eucharistic procession pagkatapos kang alas 6 na misa. Alagad padagos po ang satuyang debosyon sa banal na Eucharistia, ngunya na Webes po, pizza size, in preparasyon sa pagselebrar niya to kan solemnidad kan mahal na puso na Jesus. Igwa po kita kang Holy Hour sa oras na alas 4 nin hapon pagkatapos kan misa. Alas 4 nin hapon bago kan misa. Alagad pagkatapos kan misa, igwa po ning pagprosesyon sa kamuan kan mahal na puso ni Jesus asin malinigon na puso ni Maria. Dahil malingawan po sa mga hobines, nagpuuna po ang bakasyon. Pagkakataon po ini na kita padagos na maghurop-hurop sa tuyang buhay asin naglalaom kita na lalo pang magtalubo kita sa tuyang pagtubod. Iniinkaminar po ang mga hobines na mag-attender kang youth encounter ngunya na weekend, pitsa 7 hanggang pitsa 9. So kung igwa pa pong interesado, magpaisi na lang po, magrani sa isa-ima na membros kang Parish Youth Ministry. And then ang Hunyo 15, importante po para sa tuya dahil diyan po iyo ang pag-abot kang imahin kang ni Inang Angustia digdi sa Nabwa, kaya igwa po kitang gigibuhon na aktibidad bilang pagrumdom kang aldaw na iyan. Mabisita po kita sa Inurugan, tapos po igam prosesyon haling San Francisco pabalik sa San Francisco, pasiring sa simbahan asin ang gigibuhon pong ang misa sa pitsa 15 pagbalik na po digdi sa simbahan. Kaya medyo magkakaigwa po ning kadikit na adjustment. Imbis na so usual na alas 6, baka pwedeng mag alas 6:30 o alas 7. So dahil pa po paglingawan, may medical mission po kita sa aldaw na iyan. Alagad may amay na pagpalista, 5 slots kada barangay para sa dental, 5 slots para sa general consultation, 5 slots para sa circumcision. So 555. And then nagrarani na po ang ordinasyon ni Bishop Louie. Bako lang pong ma-attender kundi suportahan ta po ang sa iyang ordinasyon sa forma ning pamibi asin sa tuyang pagdulot ning suporta sa iya. Siyempre very challenging po ang assignment niya duman sa Birak. Alagad ang sa tuyang pagpahiling ning suporta magiging dakulang tabang po sa iya. And then lastly, sa pitsa 11 ning hapon igwaman po ning pagdistribuher kang school supplies para sa mga indigent students sa elementary schools. So igwa pong mga kada barangay
igwang 10 pong mga aki na tatawaan kan mga school supplies, at least bago pa harayo pa ang ralaugan ng klase, igwa pong nagkapira na kaipuhan niya tong tabangan para sa pag-andam sa pagburukasan naman kang school year. So kadikit na tabang para sa itong mga nangangaipong mga estudyante. Matindog na po kita. Ang kagurang si mga nagbe-birthday po pala, magrani digdi sa inutan. Igwa pong nagbe-birthday bago ang final blessing. Please come forward. Si mga nagbe-birthday, ngunyan na aldaw. Maglani na lang po digdi. Pamibi sa mga nagseselebrar kang kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagseselebrar kan sa indang kumpleanyo. Asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay, asin pamilya. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa indang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan, asin anuman nakatibaadan, tanganing danay, sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Kapusan bisa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat At sa Diyos.